Cayetano and family, Mel Malig and family, Nimpa Rosimo and family, Paz Miranda and family, Remedios Dungca and family, Tony and Helen Gozon and family, Attorney Edelberto and Net Balingit and family, De La Rosa Gutierrez family, Tess Lacanilao, Mrs. Filipina Maliwat and family, Carol Caballa Ramoneda, Kyle Luis Benedict Galang for passing the board exam, Helen Ocampo and family, Reynato and Lydia Santos and family, Michael Reynald and Kelly Dizon and family, Emma Yazon and family, Mr. and Mrs. Antonio and Evangeline Canlas and family. And for the 47th wedding anniversary of Jimmy and Zenny Castro. For the thanksgiving and petition to God the Father of Abelardo and Lourdes Silo and family. Thanksgiving and special intentions of Abelardo and Lourdes Silo, Joey, Josie and Teresa Silo, Vic and Tita Hinco and children, Ernesto and Imelda Reyes and family. For the thanksgiving and good health of Attorney Edelberto Balingit. For the birthday of Bella Olivia Bernarte. Complete healing and speedy recovery of baby Lucas Elliot Sengson Basilio. For the special intentions of Marisa Roque and family, Relin, Arley, Reynali, and Rayan Lee Santos. Also, we pray for the souls of the following: Virginia Co, Seferino and Angela Estrabilio, Rustico Estrabilio, Rufino and Oliva Estrabilio, Claro and Petra Almario, Remio Sr. and Victoriano Rosimo, Tito and Gregoria, Ramon Muli, Gilbert Ramos, Ana Marie Santos, Gloria Mea, and for the days of Conchita Medina, and for all the souls in purgatory. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka anti murin. Atin pung Pasku, nung keka atin tamang bayu. Iti pu yang pawaga na ning Ebanghelyu kaniting tauli nang aldo ning pamanyimbang bengi tamu. King katahimikan da ring kekatamung pusu, ganakan tala ngan ngeni at sisian ding sabla tamung kakulangan. At aduan tamu king Ginu ing kalam nang lunus at kapatawaran, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryu. Iyagkas taya pu ngeni ing miyagnan-agnan ning kapanisian. Amin ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung pina, king pamisip, pamamamanu, ampon pamayapat king marok, at king pamagkamal kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Meka keni, Ginung Jesus, e ka payantalat, pagkaluban meng bayung tetagan ing kekang balayan a manalig king lugud mu. King kekang panyatang, iyangat mu kami king tula ning kekang kayarian, a nung nu ka mabibie at magari kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Kabud mipanatag yang manuknangan i David king bale na, at ing Ginu pikaluban na neng kapaynawan karing kasalang na a makapadurut kaya, ing ari nganang sinabi king propeta Natan, "Lawan mu, makatuknang ku king bale a gewa karing dutung a sedro, kabang ing kaban ning Dios makapanuknangan ya king metung a tolda." I Natan ngana king ari, "Sulung daptan mu ing sablang babalakan mu, pablasang ing Ginu manatili ya keka." Dapot kanita mu ring benging ita, ing amanu ning Ginu miras kang Natan, "Munta ka king talasuyu kung i David, at sabian mu kaya, 'Anti keni ing sasabian ning Ginu: Ika ing babalak mitalakad para kanaku metung a pibale-bale a pituknangan ku? Kinua ra ka king pastulan, king pamagpastul mu karing tupa, ban mamuntukan king Israel a balen ku. Minantabe ku keka karing sablang pamaglakad mu. Pinuksa ku la ring kasalang mung sasabat keka. Dinan da kang kabantugan a katumbas ning kabantugan ning pekabantug dili keti king labuad. Pagkalubanan keng metung a lugal ing balen kung Israel. Karin ke patatagan bayang makasaut karin at e ra na liligaligan kapilan man. Ni e ra ne lupigan pa ring mangarok a tau, antimo kanitang minuna. Kanitang tinuldu kung ukum a manibala king balen kung Israel. Dinan ku lang kapaynawan karing sabla ring kasalang. Ing Ginu gawa na kang maula. Ing Ginu e ne pabren mapatlud ing dinastiya mu. At potang miras na ing aldo mu at paynawan na ka, kambe ra ding pipumpunan mu, palto kung metung a palipi mu, metung a pekasuli ning katawan mu, at gawan keng matatag ing kayarian na. Maging metung kung tata kaya, at ya maging metung yang penganak ku. Ing dinastiya mu at ing pamagari mu manatiling matatag kapilan man king arapan ku, at ing trono mu manatili yang matatag alang kapupusan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Idalit ku kapilan man, O Ginu, ing matibe lugud mu. Ulitan taya pu. Idalit ku kapilan man, O Ginu, ing matibe lugud mu. Idalit ku kapilan man, O Ginu, ing matibe lugud mu. Ipamalita ku karing sablang dai ing katapatan mu. Ipasiag kung mitmung katyakan. O alang angga king lugud mu, lelangan me ing banua, dapot ing katapatan mu maygit a tibe kesa kaniti. Idalit ku kapilan man, O Ginu, ing matibe lugud mu. Ginawa kaming metung a kasunduan, ikaming adua ning pinili ku. Simpa ku kang David a alipan ku. Papanatilian ke kapilan man ing lahi mu, at itatag da kang metung a trono a miral karing sablang daigdig. Idalit ku kapilan man, O Ginu, ing matibe lugud mu. Nganang maus kanaku, Ika ing Ibpa ku. O Dios, ika ing bunduk a kuta ning kaligtasan ku. Ing lugud ku kaya papanatilian kung alang likat, at ing kasunduan mi mandatila ya. Idalit ku kapilan man, O Ginu, ing matibe lugud mu. Parangalan taya pu, mayap a panaun. O maslaga a laya, linang ning alang anggang sala, aldo ning hustisya, datang na ka at sunlag ka karing mebating king dalumdum ning kamatayan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Zacarias, ing tatang nang Juan, mikatmuan ya king Banal a Espiritu, at nganang migsalita, Purian taya ing Ginu, ing Dios ning Israel. Inatdan na ning kasaupan ing kayang balen, at timawa na la. Dininan na katamung metung a mayupayang talapagligtas, a ibat king lahi nang David a kayang talasuyu. Iti ya ing malambat na nang pengaku king kapamalatan da ring banal nang propeta, king iligtas na katamu karing kekatamung kasalang at karing gamat da ring sablang masama kekatamu. Pengaku na naman ing pakit yang lunus karing pipumpunan tamu, at ganakan ne ing banal nang kasunduan. Yan ing pangaku a simpa na kang Abraham a pipumpunan tamu, king iligtas na katamu karing kekatamung kasalang, ban timawa tamung makasamba keya, ban maging banal tamu at maging matulid king panimanman na king kekaba ning bie tamu. Ika, anak ku, mayaus kang propeta na ning kakatas-katasan a Dios. Datang kang makauna king Ginu ban isadya mu ing dalanan na, at ituru me king keyang balen ing dalan ning kaligtasan, ing pangapatawad da ring karelang kasalanan. Ing Dios tamu, tune yang mapaglunus at maganaka. Ing munag ning kaligtasan, ipaslag ne kekatamu. At ibat banua, sunlag ya karing atyu king karalumduman, at karing atyu king lilung ning kamatayan, ban ituntun na katamu king dalan na ning kapayapan. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu sabla. Mayap a yabak pu, amen. Ngeni taya pu pupupusan officially ing kekatamung pamanyimbang bengi o ding kekatamung Misa de Aguinaldo. Today is the last day of our 9-day novena or 9-day Simbang Gabi for the coming celebration of Christ's birth anniversary. At iti pu, pagmasusyan taya potang kapitangan bengi o misang bengi para Kapaskuan o pangabait na ning Ginu. Salamat naman king Apung Ginu at misadsad tamu. Salamat king Apung Ginu at sidsad na katamu pu. O simap naman, akumpletu taya. O simap naman, misadsad ta pu. King makanyan a paralan at pamikatagun taya pin naman pu akakit malino, masala, na ing Dios manyadsad ya. Na ing Dios manyadsad ya. Amen? Nung king tau ala na pu, king Apung Ginu atin pa pu. Nung king tau e ta na agyu, a ing Dios agyu na pa pu. King malakuang pamangamanu, king tau, nung e na ne agyung isadsad, ing Dios yang keka balang manyadsad. In today's gospel, we hear the canticle of Zechariah. In Latin, we call it Benedictus. Ne pu? The Song of Zechariah, ing dalit nang Zacarias king Apung Ginu. And this canticle of Zechariah is a great example of a truly grateful heart, especially during this last day of our Simbang Gabi. Mag-review tamu mu pung bagya. Nung ing dalit na ning Nuan a Indung Birhen Maria, ausan taya pung Magnificat, "My soul proclaims the greatness of the Lord," ing pusu ku pupurian ing Ginu. A, ing dalit na naman pung Zacarias, ausan tayang Benedictus. "Blessed be the Lord, the God of Israel." Ngana pin naman pung mipasyag Zacarias king Apung Ginu, king kekatamung ebanghelyo. Napun pu, napung abak. Napun abak, mipagistorya la pu ding adwa ming magobra karin king arsobispado king chancery. At saktu naman pu, iya pa mu pu ing kakera ku ban kanita, painawa ku, matudtud ku. Mipagkwentu la rening adwa ming magobra king chancery. Ila na mu pu kasing mitagan ding king maintenance, miring king janitorial services, miban kanita, mame-maintain ya pu ing arsobispado, pero ding offices king chancery, saradu no pu, mibalik ke pa mu pu king January 5. So, kakera ku, mipagistorya la, mipagkwentu la reting adwa. Ngana ning metung, kabilis ne, balamu kapilan pa mu ing day one, bukas last one na lang. Ngana. Ing metung naman ngana, simbang bengi, bukas mayari. Ngana pu. Kalambat taya pin namang panayan, saguli milabas ya pin naman. Ditak nang oras mibait ne ing Ginu, pila na mung oras, o ya na pu ing Pasku. Dapot e tamu pin naman pansin, meka-siyam a aldo tana pin. Akumpletu taya, kabilis, e pa man ing simbang bengi, amis taya kanyan. Bali pu, inyang anak-anak ku pa mu pu kekami king Sexmoan. Inyang anak ku pa mung malati, kekami king Sexmoan, king Sexmoan. Ikami pu ring kakyalung ku, atin ke pung abalung kantang pamasku. Mekad halus kekatamu, familiar kayu, balu ye pu iting amanuan kung kantang pamasku. Ding aliwa pin papalabukan de, papalitan da la ding lyrics na niting kanta. Ngana pu, ngana, anggang ngeni, sariwa ya pa, balu ke pa pu ining kantang pamasku inyang anak ku, abalu ke. Ngana pu, "Pasku na, Pasku na, nananu ka pa? Kala me tibuk-tibuk, lalasang tuluk, he." Ngana pu. It calls for an urgency. It calls for an urgency. And there's something immediate that we should do for us to really celebrate Christmas. Pasku na! Kaybat ala ka pang gagawang pamagbayu king bie mu, alang kwenta. Pasku na, kaybat ala pang pamagbayu rugu king kekang pusu, alang silbi kanita. Imbes na magpasku ka kanita, mipaku ka. Imbes na magpasku ka kanita, ikang tau, mipaku ka pin naman kanita. Pansinan yu pu, the word Pasku or Pasko without an S is terrible. Lako me ing letrang S king Pasku, mipaku ka, maging paku nya mu. Redi pung amanung sambitlan ku, tunggen ku kekayu ngeni. Dimdam ku pu king kekatamung Arsobispo Emerito kang Apo Seto, at putputan ku la reting amanu na at idake ku ngeni kekayu. Ngana pu ning kekatamung Arsobispo Emerito i Apo Seto, ngana, ing pekakalulu kanung tau keti king yatu, aliwa naman pu kanu ing kalulu material. Ngana ng Apo Seto, ing pekakalulung tau keti king yatu, aliwa naman tang kalulu ya material e. Nune ing pekakalulu keti king yatu, ngana ng Apo Seto, yapin kanu itang taung alang kikilalanan a grasya king bie na. Wa pin naman. Buri nang sabian, ing pekakalulung tau keti king yatu, yapin itang taung e bisang magbayu. Ing pekakalulung tau keti king yatu, yapin itang taung king bie na alang pamagbayu. Iti pu hamon ya at imbitasyun king balang metung kekatamu, ngening pupupusan ta ne ding kekatamung Misa de Aguinaldo o ring simbang bengi Masses ta na. Ilako ta na, alilan ta na ing marok a panugaling atin ta. Paganaka pu, ating Pasku nung ating pamagbayu. Mibait ya pin naman pu ing Apung Ginu nung ating pamagbayu king kekang pusu. Remember, my dear friends, that be at peace with people. Be at peace with people. Karin pung homilyang dinake ku kekayu kilub na ning siyam a aldong pamanyimbang bengi tamu, misan abanggit ke, dinake ke kekayu iting amanu. Be at peace at people, e wari ngaku kekayu menabilin karing homilya ku. Makuyat ya mu ing bie. Life is so short. Makuyat ya mu pu ing bie ban kanita e ka mamatawad king taung manyawad-tawad rugu keka. Makuyat ya mu ing bie, kapatad, ban kanita e me aduang ing gamat mu karing taung tutung mangailangan saup rugu. Makuyat ya mu ing bie, pakamalan kung kakaluguran, ban gugulan mu king mua, ban gugulan mu king sakit ning lub mu. O ya ning Pasku, mibabait ne ing Ginu. Be at peace with people. Ilako pu ing ketasan. Ilako pu ing kaimutan. At sana ikang tau, e mu sana ikaba-kaba ing sakit a lub karing aliwa. Lakuan ko reting amanu, anting pamupus king homilya ku. Be good. Be kind. And be holy. Be good, be kind, and be holy. Now is the only time there is, or else you will miss celebrating Christmas. Lakuan ke pu ining kutang ku, ikayu na pung balang makibat kaniti, at ikanta keng pasibayu kekayu, ngaku, Pasku na, Pasku na, nananu ka pa? Talakad ka ngan pa. I Zacarias, pepasalamatan ne ing Dios, pauli ning tapat ya karing pangaku na. Mitmung kapanaligan king ganakan na ning Apung Ginu, lalapit tala ngeni keya ring pamangailangan tamu. Ngayungan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan ye pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban mabiasa tamung mamatawad king metung at metung, bistad man mesugat tamu kapanandaman ampo menasakit, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban mabiasa tamung lugud, bistad man pigtaksilan da katamu ampon binaliwala, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban asundu tamu ing pamanyapat mayap, angga nyang panyiran da katamu at e aintindian, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban asundu tamu ing pamanyabi king katutuan, angga king pikatulan da katamu at sasakwil, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding meangu na bie, pakamalan tamu milub na la king pangaku ning alang anggang kayarian, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Dios, saupan mu ke sanang mipasiag king kekang amanu, ing amanu mung babie kalayan. Gamitan mi sana iting kalayan ban keta apaligayan da ka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa mimiglalang, binye me kekami iting kapigaganakan anting ganap a anyu ning kapanyamban. Ibalik mu sana kekami ing kekang kapayapan, at isadya mu keng magmasusi king panyatang ning kekaming Talapagligtas, uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makaitas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang. Dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning aling kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing kayang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula, ngening pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning kayang pangabait. Kanita, potang datang ne, dasnan na katamung masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapu lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngamingang pupuri. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang gabi gaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, i Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, i Ricardo Jesus, ing kekaming Kura Paroko, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimo ing anak nang inampun ning kekatamung mapaglunus at maganakang Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Datang ing Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kapayapan pu. Nyo ing kekatamung mapaglunus at maganakang Ginu Jesucristo, nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang bibiayan mu kami king tinape ning bie, pagkaluban mu sanang kapayapan ding kaladua mi, at isadya mu keng tanggap king Anak mu kambe ning milalablab a kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saguli for some announcements. Our Christmas Eve Masses for tonight will be at 7 in the evening, which is in Kapampangan, and 9 in the evening, which is in English. Tomorrow, December 25, Christmas Day, our Masses are at 7:30 a.m. in Kapampangan, 9 a.m., 10:30 a.m., and 6:30 p.m. in English. Our New Year's Eve Mass on December 31 is at 8 o'clock in the evening, which is in Kapampangan. On New Year's Day, January 1st, 2026, our Masses are at 9 a.m., 10:30 a.m., 5 p.m., and 6:30 p.m., all in English. Dakal pung salamat. Talakad ta pu for the final prayer and blessing. Bayu pu ing pamupus a bendisyun, buri ku mu pung ipayabut ing maragul kung kapasalamatan king kekatamung kura paroku, ing kanakung formator, professor, Dean of Studies, at tuturing kung tatang pengari king kaparian, king pamanimbita kanaku ban kanita manimuna pu karing kapagmasusyan ning kekatamung simbang bengi, kang Monsignor Rick Serrano. Apu Rick, dakal pung salamat king pamanimbita. At siyempre, ikayu pung sablang parokyanu at debotos nang Apung Saint Jude, dakal pung salamat karing pamakisanmetung yu king pamanyimbang bengi tamu. Pauna ku na pu ing pamamuge ku, Merry Christmas pu kekayu ngan. Merry Christmas mu rin pu, Amu, and dakal-dakal pung salamat kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa meyari ne, ume na kayu ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu.